Shalom akadongan sapor siaon martangyang mahita. Jahoba na marhabangsa di banua gijang. Jonok doho Tuhan diaka nama jugwarmu. Malatiho kami Tuhan asini rohami. Dileoko di hami hanguluan. Jala diramotiho hami di ngulunami si ganupari. Nuang apala ditikyon nang tanghonon nami mahatam. Lehon ma tutonga-tonga ni roha do pikiran nami damemi lau majakon hatami. Jala sese sama Tuhan akadusa pengalasion nahulahu kami i. Holan mengasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikyon. Imana tersurat sia surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom bidusada ayat 8 sahat 15 songonon ma hatani debata didok disi madok mauliate au jumolo tu debataku marhite-hite Jesus Kristus yala sudehamu ala tuliat portibiodo terbarita hapor siamuna dang masadi au marningot tamu ia sitidangiku debatado na huoloi di bagasa todiku di nahu baritahon anak nai totong do hupangido di akka tangyaku anggia tung manang adiga pelomoni rohani debata patiur hodalaku manopot hamu ay masihol doau marnida hamu anggia tung tarlehon au tuhamu debas si leho-leho partodion patuguhor rohamuna odo tahe naing dapotan hiras ni roha nang ahu siak kamu hinorhon ni hapor siaut tabi alai naing maboto omuna akadongan naung jok-jok ditahi rohaku manopot hamu asa marparbue au nang dihamu songon na di aka bangso na libani alai tersabak duau rasi rasan waing na marutang duau di halak gorit nang di bangso na liban di aka parhapistaran nang di aka na hurang roha di baheni husakap sian nasa rohaku majamitahon barita na ulii nang dihamu di hutarom olak nido sahakna topi ni hatani Tuhanon majamitahon barita nauli sian nasaroha huriani tuhata ia buku Romon ima surat ni Apostel Paulus tuhalak Rom sian Korintus hira tahun 57 sahat tu 50 Masehi tuhuria di Rom ima inganan ni huria nama jalo surat ni Apostel Pauluson sadakota na balga situtudoi jala inganan ni Kesar nama maretta masai gudang bangso ditikii akup ni ia huria Romon dang huria na pinajongjong ni Apostel Paulus sahat tu nama nongos suraton Apostel Paulus dang heado pe ibana mangebati huriaon alanido molo tabereng di bidusada di patadahon ibana do dirina marhite hata nalabok laho pasaha pikiran na nagok panarihono di huriai di surat naon dido ibana do di surat naon naposo ni Jesus Kristus dohot apostel ni Jesus Kristus do ibana ima di bidusada ayat sada akadongan sapor siaon adong do dua horong halak Kristen di Rom ima Kristen Yahudi do Kristen naso Yahudi gorit manang Junani halak Kristen Yahudi hapor siaon nasida marharoroas sian hasomalon ni Yahudi manang Yudaisme hian na mangodolhon pangazariot taringot tupati haluaon ni jolma ima na mangulah pati manang haluaun ni jolma ima tanggung jawab ni sasahalak jolma tu debata di odolhon nasida do riko ni parsauran ni sasahalak jolma dohot debata
Halak Kristen Junani mananggorit marharoroas sia kasomalon ni halak Junani nago akapadebisuk manang pilsuk mangodolhon pangajario taringo tu pangalaho manang moralitas. Marningoti manakdo si Paulus asa unang sega huria di Rom. Hinorhon ni na dua horong na maribari. Didok rohana sida ala ni na mangulaho pati doho pangalaho gabe pitor sa sahalak manang jolmai. Mangonai akan naho bartusi boy doi jupak kita di surat ni Apostel Paulus di buku Romon. Huria ni tuhata nuaing idauta maturpu ni jamita taon ima taringo pabuahon hamauliate on doho sihol ni roha di bagasa turpukon nanaing si dauta na parjolo ima maka molatehon haporsiaon ni huria Rom ayat 8 sahat 10 madok mauliate do Apostel Paulus tu debata ala nunga rarat terberita haporsiaon ni huria Rom tu sadok portibion gabe tirua tua kana porsiana asing ditangyang nai sai diingot Apostel Paulus do nasida jala ditangyakon ibana asa dileho debata partikia tu ibana laho manopot huta Rom hobar tulomo ni rohani debata na paduahon sihol ni roha laho rak masipatuguan buita bereng dayak 11 sampai 12 dipangido rohani Apostel Paulus do mangaleho sileho-leho partodio tu halak Rom asa margogo jala laus tarapul rohana sida marhiti haporsiaon nasarupa dihasi holi rohana do tong naing dapotan hiras ni roha nang ibana sia kuriai hinorhon ni haporsiaon nasida be nanidokna disima haporsiaon nasida patuguhon ibana jala haporsiaon na patuguhon nasida na patuluhon hasahatan ni pamaritahonon ni barita na uli boita ida di ayat 10 sa ayat 15 nang pejok-jok tarabat say marula-hula do Apostel Paulus martahi laho madapoton huria Rom asa dapot na parbue ni pakubasyon na nasarupa songon na diaka bangso na leban manang si pelebegu dirajumi ibana do dirina marutang tusude jolma halak gori nang di bangso na leban diaka parhapistaran nang diaka na hurang roha laho mamaritahon barita na uli di bahenima disakapi Apostel Paulus yan nasa rohana majamitahon barita na uli nang diruas ni huria na di hutarom huria ni tuhata ima sihol ni roha ni Apostel Paulus na masay bagas laho mamaritahon barita na uli tu halak Rom ay dihilala apostelidoi utang na laho mangulahoni tu saluhut jolma turpukot takas pataridahon haradeon dohot misi ni Apostel Paulus laho pasahaton barita na uli taringot tu Jesus Kristus tu saluhut jolma pakilalaan marutang Apostel Paulus na dihilala apostelido utang na laho mamaritahon barita na uli tu saluhut jolma termasuk tu halak Rom ala ibana sadiri nunga majalo barita na uli nunga majalo asni roha doho nunga madapot haluau sileho-leho ni Tuhani dang ala ni gogo parulaon haboion hapistaran artana dohot akana asing ubay sahat itu ibana jala takas marhite hibul ni rohani aposteli na naing si pariahanna ima anggiat tung tarlehon aposteli deba si leho-leho partodion masih patuguad di haporsiaon jala marparbue ulau barita nauli di tonga-tonga ni saluhut halak songonima nang hita akadongan sa haporsiaon tahilala do nuaing jala ikot tahilala do namarutang do hita laho mabaritahon barita nauli ay si leho-leho ni debatado itu hita asa saluhut halak nian majupakoni unakolak kita ay masailas situtudo rohani tuhatai molo lam tutorokna akana malua ala pamarita honotto di barita nauli ima barita haluauni
namangihut muse majamitahon barita nauli sian nasa roha, marlapata doi marbarita nauli sian ias ni roha, hiras ni roha, doho sia sadok hadiriota songon hataridaan ni holong, dohot hamolateo ni roha tu debata, termasuk mai hibul mangaleho tiki, gogo, pikira dohot roha, laho para raton barita nauli, taringot tu haluaon nabinuan ni Kristus tu saluhut jolma, asa dohot nasida jupanga kanguluan nasa leleng ni lelengna, taulaho mai aka amang inang hahaanggi nang pinaribot ganu marsada-sada, tabonai mai siap bagas tabi, tuduru ni bagasta, ima aka humaliangta, dia kaulau tabi doh disadok tanoon. Amin martang yang mahita. Tuhan debata nungatung masai takas hatami, mamakulingi hami di bagasat tikion, ima namanosoi hami mabaritahon barita nauli sian nasa roha. Pargugoy mahami Tuhan patu pahoni, mamonai i siap bagas nami be, tuduru ni bagas nami humaliang nami, disaluhut akaulaon nami, namaragami dohot tu sadok tanoon, manak tu dia pihami mangalaka. Saihoma Tuhan namadongani hami, laho mabaritahon barita nauli, dohot mangulaho katami, di tonga-tonga ni ngolu nami si ganupari, asa marhitehoni lam martaba-taba, akan aporsea na malua diho. Asima rohamale Tuhan debata, sai odiho kami disaluhut nai, pasatami madai dokto dinami tuho, ganu marsada-sada, na tumangihon hatamon, do disadok ruas ni huriam disadok tanoon, sai homa totong na marguguho kami, lau makatidako kaporsion nami di tanoon. On matang yang elilit nami, holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita saluhutna, shalom.